isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Ingrid. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Ingrid. At daan asawa ken duwa nga anak. Tinak pa idrama ita ket may papan iti katugangak a babae ken ti ipag ko. Saan da kami met asigod a pakibibyangan, ngem nasdaawak takanayon metten ti kaaddana ditoy balay. Rugyak man ti agsalaysay sakbay ti natendarak a seminar. Kastoy man dagiti pasamak. Bakit? Pakilabam to man dyan doa uniform ko. Nausar ko mitgayam aminan. Awanan ti usar kinton Huwebes ken Bernes. Ne, kastaya. Kunaklakit di ano adda pa'y usaram aging gainton Bernes. Isumat nga rod da amok. Awan mitgayam man. Nausar ko amin ti uniform ko bakit? Mala, bayam ta mangilabaak to inton malam, apaman asumang petak lakay. Wan man. Di mo liplipatan Tani, awan usarak inton Huwebes. Wan, danag mon aya. Masapa ak nga agawid inton malam tapno makalabaak. Kahit, nakarubot ka din? Agiddan ta na rumar, tay dagas ka nandiya pagadalan. Wan, mabiit na angan da ito'y lakay. Malmal pasakon. Sige, umuna ka nga ruta ni Jelugan. Urahin ka nandiya. Sige lakay, nalpasak matkit din. Agsapato saklaangan. Kasano, naisaganam ka ti amin na nagiti ka sa pulam amapan magi-seminar. Bakit? Wan lakay. Kita tama nga no damalipatam. Awan met siguron lakay. Naalak met amin ang dagiti inlistak nga alaan kan itugot ko. Ay kat siguraduam tani, nariga tayo. Sapay adayo ti papanan nyo. Adayo ti pangituludak no bilang at damalipatam. Di ka agdanag, tamasiguradok ang naalak amin dagiti ka sa pulak lakay. Nasayat mat nga rin no kasta bakit? Manungal daw yu itayin ijay. Talungal daw, lakay. Medyo mabayag nga rod mata. Wan, iso asikapay lang ti makaamo dito'y balay. Nayunam tulat ng tiitad mo akwarta dagiti anak ta. Tauray ijay danton kantin ti pagadalan ang mga aldaw. Wan, awan rumba nga pagdanagam. Siya akong ti makaamo ka dagiti anak ta. Jire anak ko! Jire! Yahoo! Umayak man ba raw? Ay, umunag kayo lang tananang. Adak dito likod. Day, apa yan? Apay si kamot yung ti aglablaba anak ko? Apay ni Ingrid ngay? Awan dito'y balay ni Ingrid nanang. Nasapa ang nagpasyudad. Ay, una yan. Nagpasyudad adina pa'y inaramid dagiti naskan nga aramiden na dito balayaw. Naglaba kumapay mo't asak bay anapan nagpasyar ijay syudad. Sana na pan nagpasyar ta sa awak nanang. Kay, anya ngay nga rutina pa naginagara ijay no saan anapan nagpasyar. Ada seminar na inatindaran na nanang. Talungal daw day jay. Oho, isumo lang Seminar sabay pasyar kasjay. Ha? Ala, ibati mo day talablabaam, tasya kunti mangituloy anak ko. Ha? Ay, ko, saan ni nanang? Sana bali, tamalmalpas mo tanda ito eh. Siya nga rin ti mangituloy. Ala, pumanaw ka dita, tasya kunti mangilipas iti lablabaam anak ko. Ay, nayan ti kastoy. Makabanaw. Day, apay. Anya tinakabannog ang bakit? Nabanugak ang naglabakan naglinis ije balay da jire lakay.
Nagkunang amin amapan ka aglaba ka naglinis si Jabalay dangay. Wen ata di magasak iji balayda. Nakitak ti anak ta nga aglablaba. Na asyanak iso asinublat ko ti lablabaan na. Idinalpasak ang naglaba. Naglinisak meten ta pirmi met ang nagrugit ti balayda. Kasano ako naman narugit ti balayda? Kat adamot siya manugang ta. Apay, di na lang maisaparmutin ayat ang linis no bilang. Awan nga rod di manugang ta, iso asya kung tinaglinis kan naglaba. Inlutwak pa'y adagiti aga ama, sakbay ang nagawidak. Nya di imbaga, awan ni Ingrid kuram. Wen, ay unay kan aya. Dagulit ka may, awan ko na lang nga rudan. Napanan ngamin di manugang taya. Tapay ako nam nga awan ni Jabalayda. Nagpasyudad, napan kanu nakiseminar. Talo nga aldaw da kanu ijay. Oh, matlagayam. Kunak man lang no sa dino tinapanan na. Napanmagam nakiseminar. Oho, kun kundit a seminar isaw ti amok. Anya? Kundi atindar iti seminar, ngam di na maasikaso ti balayda, nakadugdugyot, awan sir-sirbi na a maestra. Marina! Puno mat, imbis ki ding asikasuan na ti asawa ken anak na, saan? Tadaki din ijay syudad akong di seminar. Surong kaw. Ay, naglokon. Nalawag mat gaya man. Naladawak manin ang nagring. Ay, kastaunay kami na banog ko di kalman. Nakpagay din napuutan ang naguni ti alarm ko. Ay, tinasayat. Bumangon akong tama pa nakagluto iti pamigatan mi. Nakaring ka magaya man anak ko. Nana? Woy, nasapak nga imay. Mala, at tugaw ka di tanta manggauak iti pamigatam anak ko. Naimbaglayan tanalagip ito may nanang. Woy, amok ngamin anabannog ka nagtrabaho. Iso talaga sinapak ti imay. Agyaman ak nanang. Aywan, dagiti ubing ngay. Nanganda ka din? Nalpasdan anangan. Digdigusin idan ti kapsat mo. Ala, at tugaw ka, tamangi dasarak iti kanam. Tapno makapangan kan makarubwat ka meten amapan agtrabaho, anak ko. Syaktun ti mapan mangsukon kada ayra ken Adrian inton malam manong. Sigurado ka kadi ading ko? Wen manong, saan abali tawan mo't papanak ita? Nakababayin sa amutin gan ka. Si ka lang arudon tinang itulod. Ita, si ka manan ti mapan mangsukon. Ay na, awan rumbang apagbain na manong. Okay laang mat kanyak. Kan may sa, awan mat sabsabali. Kaanakak mat dagidjay. Saan abali, tawan mat papanak kunak manan. Sige man nga rod tani. Amang ano ag-overtime kami manan ita. Si kanto lang nga rodon ti makamu mapan mangsukon kadakwada. Wen, di kagdanag, tasya kung ti makaamu amang iawid kadakwada manong. Mas daawak sa Jerry. Itaan niya, bakit? Naurnos matoy balay. Nalinis akitaan. Kanawanin dagiti nagado amurang tayo iti laundry basket. Inlabam ka di amin dagitay? Ni nanang, kin Olivia ti may naglaba kin naglinis dito'y balay. Kabayatan ti kaawan mo, bakit? Ha? Kinapudno na. Ni nanang ti may naglutluto iti kanan me. Ni Olivia mat ti mapan mangitultulod kan mangsuksukon kada ayra kin Adrian iti pagadalan. Anya? Dahita ti pudno, bakit? Ay kat nasaya at mat nga rod kasta lakay. Naimbaglaangan at dadaan ang tulong kan ka kabayatan ti kaawan ko. Wen bakit? Ure awan ka. Sa anak anarigatan anang asikaso kadagitan nakta. Amuda ka di nga ita ti panagawid ko. Wen, amuda tayong bagak mo tatalong aldaw ti atindara mo seminar. Mala, ingkag pulesan, tagigiddan tayon amangan. Bakit? Adda kayo magayam dito'y balay, nanang. Wen, imayak ta umayak aglabaken aglinis dito'y balayaw. Ha? Amok nga men, abisi ka nga agar-aramid iti lesson plan mo. Isu abay am asya kun ti aglabaken aglinis dito'y balayaw, Ingrid.
Ay kwa, saanin nanang? Sana bali takabailak mo't apaggidan ng titrabaho kan panagtagibalay ko. Ay saan? Basta siya kung ti makaamong aglabakan aglinis dito'y balayaw. Anya? Ala, aglisi ka dita, tarugya kung ti aglinis, Ingrid. Ano nanang? Aglisi ka dita, kunak. Saan ka mo siguro atulang, Ingrid? Ala, aglisi ka, kunak. Aglisi ka. Naawatang. Ado ti karga ti rif na Jerry ita Napumpun daw. Arig na aglupyasin gapo iti kina ado ti karga na. Ado ti prutas kan ratang. Adapay itlog kan ado ti mainom a Diyos. Tinasayaat. Mga laak ka na gito, taiyawid ka. Isupay agatangag. Sana balay, taado mo ti karga ti rif da. Mangilasi nak iti iyawid ko inton rabi Narabyan ka man ay nanagawid Marina. Sa di numanan ay tinapnapalam. Tumal na ka man tanabambanugak. Manayn, karayon laki din nakasta. Di mo ibaganapan ka man naglinis kin naglabay di balay da jere. Kasta nga raw, Rufinaw. Nagkurang kami na mapan ka aglaba kin naglinis ijay. Katadamot tun di manugang ta. Bayam nga main nga iso ti mga ramid kada kita. Ta obligasyon naman tayo ta kas asawa ti anak ta. Iso nga raw mati kayat ko. Apay ay alapdan nak iti kayat kong aramidan si Rufinaw. Kasalaw, katiriri kamot ariri ang mabambanog. Sana bali ata masiguradok ang maagasan tumulang dagito'y ababannog ko. Ha? Ne. Anya ti kayat mo asawan, Marina? Ay basta, di ka man agpampanunutan ako na, Rufinaw. Tasyak pa'y din di saan nga agpampanunot. Kituan Mike, nakaadu ka man ako na kaon, ingka kaagaon tamangantan, tanay, mabisina kaon. Lakay. Apay ka di bakit? Antay bagam? Apay no kasaritam ni nanang, tauray saanin nga umay aglabakan aglinis dito'y balay. Nakababain nga minan kan kuana. Saan na bale, takabailak mat apaggidan ng titrabaho kan agtagibalay. Ay na, imbagak idin day tabakay. Agam umay mutlat ta. Ibagam manin tani kaasimat. Sapay bakutan. Sigurado ang mabambanog nga umay aglablabakan aglinlinis. Bayam, takasaritak tumanan ni nanang may papaniti day tabanag. Aywan gayam lakay. Ang mga nuad dawayam adumagas ijay grocery inton malam. Apay? Gumatang ka iti ilutok abalunan dagiti ubing inton bikat. Ne, kat no kagatgatang ko lang idinaminsan nga aldaw. Abastuda day jay iti lasod ti makadomingo. Apay, naibuso na ya. Wala kay. Nakita nga inyawid ni nanang. Mabainak mat amang ibaga. Iso albinaybay akon Anya, ay una yan hinanang. Agraman balunan dagiti ubing, pinakibiyangan na inyawid. Nagsweldo ka din lakay? Un bakit? Nasayaan Mike, no nagswildo ka, Jerry anak ko. Ha? Nana? Nanang? Ne, anda kayo magaya. Itay kayo pa kade? Kasangsangput ko launay. Aywan gayam, ibingayan nakmat ay iti swildom anak ko. Ha? Ibingayan nakmat iti swildom kunak. No adapan nakabalin na katsak pay ki din ti pang tidam amin. Anya? Wun tasyak mat ti nagtrabaho diti balayaw. Ha? Nanang? Siyak ti naglablaba, naglinlinis, kan naglutluto iti kananyaw. Isu asyak nga ro ti pangtidam iti swildom, tasyak mat ti nangaramid kadag iti aramiden ko mati asawa. Kaya't yu asawan, ipabayad yu ti panagtrabaho yu dito'y balay mi, nanang? Ay katuan alangan mat asino ngay mat ti agbambanog nga agtrab-trabaho no awam namnamaan na atangdan na. Common sense matan Ingrid. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, oops. Nay, aglamad ko rata Marina. Nangalaam nga iti dayta.
Tangdan ko ang naglablaba kung naglinlinis. Ijay, Ay kaijayan da Jerry sa dino pa'y kumangay. tangdan mo ang naglablaba. Kung naglinlinis ijay balay da Jerry kunam. Wan nga raw, apay ay adi ka makaawat. Maminsan lang ka diti siya o Rufinaw. Dagulit ka maalaklakayan. No kasta, nagpatangdan ka iti anak ta. Ay katsimpre Asino ngay mo't ti mayat nga agtrabaho nga awan tangdan na. Usar mamot na panunot mo, Rufinaw. Marina, Ingka kaiduli ng dagit insang pagkaw. Ingka ikabil ijeref tapno saan amabanglas. ne. Anya ngay man nagitan sangput mo. Nangalaam ka nagita ngay. Pinalingkik ay di ayan da jirey. Manen? Apay ayaan nagado a reklamom si Rufinaw. Di ka kaagyaman tamang isang sangputak itimakmakan kan masida. Un ang... Awanan ti adupay asao. Ingkakit ikabil ijeref dagit insang putkaw. Kalpasan na, idasar mo meten ti pangrabyanta. Tanay, kasta una yan abisin kaw. Imayak, taumay kumatalaan ti tangdan ko, Manong Jerry. Ha? Itad mo, tanay, agdardarasak. Adasang butak alakad ko, Manong. Tangdan mo iti anya ading ko. Ay katangdan ko anang itultulod ka ng suksukon iji pagadalan kadag iti anak mo. Anya? Di mo ibagang oras ka kat agpatangdan kamat. Ay katsiyempre common sense matan Manong. Alangan mo't nga asikasukit din dagiti anak yung awan tangdan ko. Kunak man langin utulong yu kanyak tinararabit yo. San mo't gayam tamasapol ang matangdanan kayo? Give and take laang day Manong. Tinulungan da ka, iso atulungan da kami mat Amumot nga awan panggadak, iso arumbang nalaang nga rod at ang danan nak. Ngamin, narigat mat ti mangitulod kan mangsukon kadag iti ubing iji pagadalan. Nay, sa di naman ang tipapanambakan, agrub-rubwat ka man. Ay kat mapanak agtrabaho Sa dino pa'y kumangay ti daduma papanak. Ang mumot nga ijay laang balay da Jerry ti papapanak. Apay, di ka lamasyanan ni anak mo Marina. Maasyanak nga raw kadakwada iso atultulungak ida. Kas makita mo't, siya kon ti mga aramid kadagiti aramidin da kuma. Busy da ngamin unay nga agtrab-trabaho, iso asya kon ti agtagtagi balay ije balay da. When ngam agpatpatangdan ka mat, may mayat kumaano di kan agpatangdan. Tulong mulat ta kumamot tinday ta kadakwada. Tanay, nakababain ije manugang ta. Anya langan nga iti bagana, no kasta sing-singiram mo ti anak ta tunggal agsweldo. Anya ngay kumati ibagana. Tapno ibagak king Rufinaw, adamot karbengak iti sweldo ni Jerry ta anak ko nga rod. Siyak tinagrigrigat anang papaadal king kuana. Iso nga ada nga rod karbengak, naawatam. Adda akong di tabakit. Ang mabalin mo't adumawat kalatan kan kuana. San akasta pagpabayadam no agtrabaho ka kadakwada? Ay siyaws, talaga di ka agpampanunot Rufinaw. Nasaysaya atin ati kasto yung aramidak ngam ti basta agdaw-dawat latan nga awan maggap-gapuna. Ay, Jack ang muti bagak, friend. Ay na, masursuro na kun talaga iti katugangak. Aglablabasan. Agasam man ta umay kundilabakan kundilinis ijay balay. Kalpasan na, singiranda kami matlaang agasawa. Saan mat asigod akas ti katugangam? Saan aya, friend? Day takot nga road, friend. Jack man amo, takala at matlata na kasyay. Nang rugi idi na pantayo ng seminar. Uray kumamat saan na nga iyawit ti karga ti ref mi. Naidumduma mat ti ugali ti katugangam anya, friend. Ay, huwan nga road, friend. Ngamay na, masurusuro na kun talaga. Amangan no Jack makapagtagpal, kat dumtang to ti aldaw, amasungbatak ti katuganga. Ay kat baybay amlatan friend, no syakla ang amaysa, awan mat makitak ama di iti aramidin na. Bay amlatan nga iso ti agtagibalay iti balayo, iti kasta, saanan nga iso pa'y apampanunutam. Agyaman kakit di ata ada ti katugangam akatulungam, friend. Huwan matkat di ngam. Ay, basta. Sa anak akomportable iti kas ding aramidin na, friend. Ay kat kasarita man ti asawam
Ibagam kenkwana ta kasarita naman ng ti inana. Ibagam ta ipakaawat na nga isupay agastusin nyo kuma ti itangdan na kininanang yo. Sige, friend. Bayam takasaritak tumanan ti asawa. Numay papan iti kinagagat, awan metkit di may bagak iti katugangak a babae. Talagaan nagagat ken alisto nga aggungunay. Jakon pagparikutan ti aglabaken aglinis ditoy balay mi. Kastameten ti mangitulod ken mangsundo kadagiti anak ko ta addamet nga roden ni ipag ko. Isu na laeng ta sa anak a komportable iti araramiden da. Mabainak met amang ibaga, isu ajaklatan agtagtagari. Dayjay laeng taawan meten mabatbati iti sweldo ni lakay ko, tadanda ni mapan met aminen iti katugangan ken ipag ko. Iyawid da pay kit di amin a mabatbati a makmakan, isu ada kami meten ti maawanan. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Ingrid. Ken ka pagayam, Ingrid. Makaisemak ditoy ingkainlanad a pakasaritaan ti biag mo. Naidumdumamet nga agpayso ti ugali ti katugangam. Nagagat nga umay aglabakan aglinis ngem addagayam plano na nga agpabayad wenno agpatangdan. No lakit di tawan met madingar aramiden ti katugangam ken ka, baybay amlatan iti kayat na nga aramiden. At least malag-anan ka pay nga agpayso kadagiti trabahom iti uneg ti balayyo. Saan kan nga aglabakan aglinis ket maipamaysam ti agtrabaho. Numay papanmet iti sweldo nila kay mo, di ka agdanag tati kwarta ket mabirukan. Patsek a masukatan to iti ad-ado ti ipapasweldo yo iti katugangan ken ipag mo. Dayjay laeng tamadimet nga agpayso ti aramiden na abasta mangyawid latan iti komporme. Nang runa no saan namet nga ipakada. Ay ket pagsaritaan nyo anasaya at dayta iti asawam, iti kasta ket awan ti rumswa a parikot. Laglagipem anarigat a mapasaktan dagiti katugangan. Kunada nga ruden, nasaysaya at pay kano ati asawam ti apaem ngem ti apaem ti katugangam. Alakastan pagayam Ingrid, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.